Welcome back to my channel, Kandar Channel. Pada malam hari ini saya akan mencari entah suara apa yang teriak-teriak dari tadi. Entah itu suara binatang atau makhluk halus. Saya akan mengecek. Oke, kita lihat sama-sama guys. Siapakah dan apakah dan bagaimanakah bentuknya? Apakah binatang ataukah apa? Mari kita lihat sama-sama. Waduh, sampai gemetar saya. Siap-siap ya teman-teman, kita lihat bersama-sama. Lihat teman-teman, serem banget tempatnya. Dan di sini saya sedang sendirian, gak ada siapa-siapa ya. Nggak ada siapa-siapa, dan suaranya makin dekat teman-teman. Siap-siap teman-teman, kita akan lihat bersama-sama apakah dan bagaimanakah wujudnya yang tirek-tirek itu. Duh, bulu jadi merinding semua, kaki tangan gemetar semua, badan. Lihat itu teman-teman, ada rumah yang seram. Lihat itu teman-teman, ada rumah yang seram. Lihat teman-teman, kita akan mengecek. Di sini juga ada mobil. Apakah dia berada dalam mobil ini atau gimana? Kita cek teman-teman, teman-teman. Ada gimana? Ternyata nggak ada di sini teman-teman. Di situ juga ada rumah yang gak ada orang yang menempatinya. Rumah seram banget teman-teman. Ini juga rumah apa ini? Serem banget ya teman-teman. Saya akan terus mencari sampai saya ketemu apakah yang teriak-teriak itu kayak orang nangis, kayak suara orang yang nangis gitu teman-teman. Serem banget tempatnya teman-teman. Ya Allah Akbar, kok jadi merinding semua ya. Itu teman-teman. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qul huwallahu ahad, samad lam yalid wa lam yulad.